Pemesai kuasa Tuhan enda ulih ditapat. Nyentukka kuasa Sitan agi ba baruh kuasa Tuhan. Menyadi dalam Kristus, awakka kitai beridup dalam menua tu beridup enggau nitihka juluk ati Tuhan enggau peneka Tuhan nitihka rentak Tuhan nitihka teladan Tuhan kitai. Amen. Ngambi kitai ulih meda kuasa iya, meda kemuliaan iya. Barang sapa di dalam Tuhan, iya ulih ngasaika keajaiban, kesembuhan, kekuasaan Tuhan tu tadi deh, ketuhanan iya ngagai bala anak iya. Menyadi dalam Kristus, enti kitai meratika ba bup pemungkal dia Tuhan tu tadi iya ngaga dunya kitai. Iya iya ngaga semua utai ti ba dalam dunya tu. Nyentuk ke semua kayu, nyentuk ke semua sungai, aaa langit, iya nurun ke ujan semua nitih ke jaku Tuhan mega. Amen. Iya ngadu ke semua utai nya nitih ke pemandai iya, nitih ke runding iya. Laban semua utai pansut ari Tuhan tu tadi iya nya sumber segala kebaikan. Di dalam Tuhan nadai pengenyai laban Tuhan nya kudus. Aaa meh kitai pan enda ulih sengapa-sengapa nama nya bertemu mua enggau Tuhan. Uji kitai meratika lebuh maya Moses tu tadi betemu enggau iya ba Gunung Sinai aaa laban maya nya tadi Tuhan meri hukum-hukum iya ditulis iya ba dua iti batu nya tadi. Amen. Nyadi maya nya Tuhan ukai ngagai mantai kediri ngagai iya ka tang semina ulih merening belakang iya aja. Menyadi dalam Kristus kitai nemu pengasih Tuhan tu tadi nadai pemadu. Pengasih Tuhan tu tadi enda ulih dikira. Kitai tu total loss kitai tu reti iya. Kitai tu udah tesat reti iya suba. Ketegal dosa ari Adam enggau Hawa lalu pengawa dosa tu tadi menjalar ngagai semua orang ti idup ba dalam dunya tu. Nyadi kitai nemu Jesus tu ti ngaga dunya enggau semua utai ari kuasa Tuhan nengah Roh Kudus iya ngidupka kitai mensia ingat ba pemungkal iya ngaga Adam enggau Hawa. Iya ngaga Adam dulu baru iya ngaga Hawa. Enda manah enti ku ngaga siku aja. Aku ngaga Hawa nyadika penulung iya. Amen. Nyadi Tuhan tu iya penuh runding, iya penuh enggau kasih, iya penuh enggau penyabar. Semua dia mega sumber kebaikan baka ku madahka kitai tadi. Nyadi kuasa ti tau ngidup sereta munuh ngambi tauka sereta meri nya tadi datai ari Tuhan. Ingat menyadi dalam Kristus kitai berandauka kuasa Tuhan. Nyadi Tuhan tu bekuasa ngambi, bekuasa meri, bekuasa munuh, berkuasa ngidup. Nyadi nama utai ti takut ka kitai amat nyadi dalam Kristus. Kristian ti kebendar iya amat iya nya nadai penakut dalam iya. Nama kebuah pengidup iya udah dilalai ba belakang Tuhan. Reti nya iya nyerah diri ngagai Tuhan. Kristian tu tadi iya baka aku, aku amat takut. Aku madah diri empu tu tadi enda takut laban aku nemu aku bisi Tuhan Jesus. Tang lebuh kitai mangaika diri empu tu tadi ba kitai empu, kitai takut nama kebuah. Utai ke dilaban tua baka ke ba Bup Kudus ne tadi iya nya roh-roh ti jai ti ba udara ti ngiga orang ti ulih didempa iya. Reti nya tadi ulih di manipulated iya. Reti nya tadi ulih di control iya. Ari runding iya di control, ari ati iya di control. Amen. Tang kitai nemu pengawa sitan tu semina ngemba kitai aja menyadi dalam Kristus. Ti kitai alah dema iya, kitai sigi enggi iya lalu terus ngereja ka pengawa iya. Tang lebuh tuan nemu bekeni ke chara ngelaban sida iya, dia tuan tadi enda takut. Tuan nemu tuan datai hari ni, tuan nemu tujuan kitai dalam pengidup tu bekeni. Kitai nemu tujuan kitai dalam Kristus bekeni. Kitai nemu penemu ti bisi Kristus nya bisi ba kitai lebuh kitai nerima Tuhan Jesus tu nyadika penyelamat kitai. Kristis ti uhh Kristus ti Kristian ti kebendar iya man iya nya enda takut. Iya nemu iya kini penunga iya. Nya alai aku ngereja ke pengawa tu laban aku betul betul ngereja ke pengawa Tuhan. Laban aku nemu aku enda ulih malas budi Tuhan. Baka ku madah tadi kitai tu langsung enda layak. Amen. Langsung enda layak ba mua Tuhan. Nya alai Tuhan tu tadi ukai ketegal kitai tu tadi struggle ngereja ke pengawa Tuhan, beriman ngagai Tuhan nadai sangkup paut enggau nya. Tang kitai taluk ngagai Tuhan, obedient kitai setia ngagai Tuhan. Ingat ukai ngena emosi tang kitai ngena penaluk kitai, ngena penaluk ari ati, ngena kekuatan ari roh kudus ti meri nama nya kekuatan nya ngagai kitai. Enti ari tua empu nya nadai guna tua sigi tetap kalah tua sigi tetap kena panjuk sida sitan. Tua sigi kalah menyadi dalam Kristus. Nya alai nama-nama utai ti digaga tua ke Tuhan pengering tua mesti ka berasal ari Roh Kudus. Ukai tua betul tua besemangat ka ngereja pengawa Tuhan tang mesti ka nemu penegal tua maya tua ngereja ka pengawa Tuhan nya tadi mesti ari Roh Kudus. Tiap iko orang disentuh Roh Kudus sida nemu nama kebuah iya. Tiap iko orang ngereja ka pengawa Tuhan ba iya melayani ba gereja, ba iya missionary, ba iya iya bishop ka, ba iya iya utai bukai kini, iya nuchi tandas kini tauka musician kini bermain music, bekunsi bekobah kini. Tiap tiap iko sida iya mesti ka disentuh Tuhan dulu. Sebedau sida diguna Tuhan. Laban kitai enda ulih bepura-pura ngerejaka pengawa Tuhan enti kitai enda disentuh ulih Tuhan. Nama kebuah passion tua nadai. Ku aku tu tadi keinginan tua ka ngerejaka pengawa Tuhan nya nadai. Enda original. Enti datai ari tua empu enda original. Mesti ka datai ari Roh Kudus baru iya original. Kuasa Tuhan kitai tu chukup besai. Kesan ne ngagai orang ti betul-betul pechaya lebuh maya besampi Tuhan tetap ninga ke jaku iya. Ukai jika, ukai enti, tetap. Munyi ke bup Bup Kudus, enti nuan ngereja ke pengawa tu, nuan deka dempu ku. Nuan deka begulai enggau aku. Ukai nama nya reti nya lebuh kitai ngereja pengawa nya tuah secara langsung tuah ba dalam Jesus reti iya mesti nya. Dek ngaga pengawa tu, dek begulai ngan aku. Dek ngaga pengawa tu, dek begulai ngan aku. Nadai moga-moga menyadi dalam Kristus. Kitai nemu Jesus tu iya enda kala bula. Semaya iya meruan belama iya. Nya alai uji kitai meratika ba nama nya Bup Pemansut. Tuhan ngena Moses ngelepaska orang Israel ari diulun sida Mesir. Iya ngelepaska orang Israel ari diulun Mesir. Menyadi dalam Kristus bisi kebuah Tuhan ngena Moses ari iya ngena Aron. Aron tu orang iya ke bepandai tauka bepengelandik bejaku tang iya milih Moses. Moses tu iya mayuh kelikuh enggau Tuhan. Aku tu enda pandai bejaku baka ni enti orang enda ninga utai ke aku nyentuk ke Tuhan mandang ke ketuhanan iya kekuasaan iya pansut ke jari deh pansut ke jari iya. Jari iya lalu kena penyakit. Tepuk ke jari deh, tepuk ke iya baru ga, pansut ke iya baru. Ba situasi nya tadi iya ulih meratika keajaiban mandang ke iya sigi Tuhan amat, Tuhan Israel ka mansut ke bala Israel ari diulun sida Mesir, ari diulun sida Firaun nya tadi. Lalu kitai nemu dia taja pan mega nya iya ngangau ke Aron ngambi sama-sama nunga Firaun nyadi dalam Kristus. Firaun nya chukup degil legi kitai meratika baka ni gaya Jesus nemu Jesus ulih enti ka utai nya. Sekejap ja, sekelip mata aja utai nya bebalik. Tang awak ke generasi ke pengudah tu ti macha Bup Kudus tu nemu baka ni gaya Tuhan ngemelika sida Mesir nya tadi. Mayuh macham kuasa ataupun keajaiban digaga Tuhan nengah Moses. Amen. Ba dalam iya dikena Tuhan ngerejaka pengawa mansutka bala sida Israel nya tadi dia Tuhan bisi mandangka ketuhanan iya ngambi Moses tu meda ngambi Aron tu meda ngambi bala Israel meda tu tadi Tuhan tu nang Tuhan ti idup nyadi dalam Kristus. Tuhan ti meruan belama iya. Bisi sepuluh iti keajaiban kekuasaan Tuhan tepansut ke nengah Moses. Aram kitai meratika ba bup Pemansut bab tujuh ayat 20 sampai 21. Nyadi ba ditu iya mansutka darah keajaiban tauka kuasa Tuhan nya tadi iya Ngena Moses mansutka darah. Lagi kitai meratika. Aku macha ke kitai, Moses seduai Aron lalu ngereja nitihka pesan Tuhan. Di mua raja enggau bala pemesai raja, Aron ngedarka tungkat iya, lalu malu ai sungai nya, lalu semua ai dalam sungai nya bebalik nyadi darah. Magang. Ikan ti dalam sungai nya mati. Sungai nya lalu balat amat bebau but. Datai ke orang Ejip, Mesir, enda ulih ngirup ai ari sungai nya. Semua menua Ejip dibalut darah magang. Amen. Kitai ulih meratika. Dia Tuhan udah mandangka ketuhanan Iya. Moses, nuan patut ngereja pengawa tu. Nuan patut madah ngagai sida tu. Anang takut. Immanuel agi ingat kitai. Immanuel tu Tuhan beserta kitai. Nyadi pertama iya nya darah. Kedua iya nya engkatak tauka katak ku kitai diatu. Nyadi aram kitai meda ba Pemansut bab lapan. ayat lima sampai enam. Ko Tuhan bejaku ngagai Moses, Asuh Aron ngedarka tungkat iya atas sungai, parit, tali ai enggau letung, lalu asuh engkatak pansut lalu ngelamun menua Ejip. menua Mesir. Nya alai Aron lalu ngedarka tungkat iya atas semua ai, lalu engkatak pansut lalu mungkur menua nya. Amen. Jesus bekereja ba sebarang orang ti kedeka ati iya, ti dipilih iya. Ingat menyadi dalam Kristus. Iya milih 12 rasul, iya milih sida ke menjala ikan kena menjala manusia. Iya milihka orang ti nadai guna sekali dalam dunya ti dipandang bala mensia chukup baruh, chukup hina, chukup nadai utai ti ka madahka situasi nya, ka nyebut nama situasi nya baka ni. Tak naka iya, tak nadai rega nya ba mata mensia. Tuhan ngena orang nya. Kena iya ngemalu ke orang ke ti landik. Tuhan ngena orang baruh ati kena ngemalu ke orang tinggi ati. Anang ke orang tinggi ati pan dikemaruh ke Tuhan. Iya ke iya ke ngembuan ati ti baruh nya tadi ditinggi ke Tuhan. Menyadi dalam Kristus ngambi kitai nemu laban Nama-nama utai ukai enggi Tuhan iya nya enggi Sitan. Runding ukai enggi Tuhan iya nya enggi Sitan. Konsep mesti ka nemu konsep Tuhan tu nyadi dalam Kristus. Ngambi kitai lebuh kitai begulai enggau orang ukai Kristian tua nemu bekenigai nyaut nya. Ari sikap tua mesti ka nemu menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai mesti ka berjaga-jaga ari orang ti ukai Kristian. Ngambi kitai nemu nya tadi kitai enda sengapa tauka ulih dipanjuk sida iya. Amen. Nyadi pengawa sitan tu sida itu mayuh strategi. Berhati-hati kitai. Nyadi nya ke numur dua. Numur tiga iya nya tadi kerengit. Aram kitai meda ba pemansut baru ba bab lapan ayat 16 sampai 17. Ku Tuhan bejaku ngagai Moses, Asuh Aron malu tanah ngena tungkat iya, ngambika di serata menua Ejip amau deka bebali nyadi kerengit. Aron lalu malu tanah ngena tungkat iya lalu semua abus di menua Ejip bebali nyadi kerengit. Puji Tuhan. Bebali nyadi kerengit magang lalu malut mensia enggau jelu. Amen. Keajaiban Tuhan. Kitai udah meretika Tuhan tu chukup berkuasa atas nama utai digaga iya. Amen. Nyadi iya ke numur empat iya nya lalat. Kitai meda ba pemansut baru bab lapan ayat 21 enggau 24. Enti nuan enggai ngelepaska sida, aku deka ngasuh lalat malut nuan, malut bala pemesai nuan enggau bala nembiak nuan. Semua rumah orang Ejip deka penuh laban lalat, lalu Tuhan deka penuh laban lalat. Lalu tanah deka penuh laban lalat. Sorry. Tuhan lalu ngereja utai nya. Mayuh amat lalat tama ngagai istana raja enggau ngagai rumah bala pemesai iya. Semua menua Ejip rusak magang laban lalat nya. Tuhan berkuasa lebuh iya bejaku dia utai nya nyadi. Ingat, Tuhan ukai madahka aku mina menyebut ketu aja tang nadai kuasa. Tuhan ngajar sereta bekuasa. Ingat, lebuh Tuhan bejaku, jaku iya nya kuasa. Agi ingat kitai, jaku iya nya kuasa. Enti ku madah iya nya gerai, iya tetap gerai. Enti ku madah iya nya diri, iya tetap diri. Ambi ke banding, anak ku tu sakit, iya enda ulih bejalai berapa hari tu sakit nya sakit tu. Bai kitu. Kitai nemu dalam nama Jesus nadai utai ulih ngachau, nadai utai ulih ngerau. Amen. Nya alai lebuh tu penuh enggau Roh Kudus 100% bediri lalu bejalai. Orang nya bediri lalu bejalai. Anang ragu-ragu. Siti persen pun anang ragu-ragu menyadi dalam Kristus. Kitai deka meda kuasa Tuhan. Amen. Nyadi uhh nya tadi lalat diatu iya nya jelu tupi mati. Jelu tupi mati. Kitai meda ba pemansut bab semilan ayat enam sampai tujuh. Kitai terus ka aja kitai nerus ke tu aja. Hari siti Tuhan lalu ngereja utai ti ku iya. Lalu semua jelu tupi orang Ejip mati magang. Tang nadai siko jelu tupi orang Israel mati. Raja nanyaka pasal utai ti udah nyadi, lalu orang madahka ngagai iya, Nadai siku jelu tupi orang Israel mati. Tang ati iya kih, lalu iya enggai ngelepaska orang Israel. Ati iya kih. Firaun, ati raja nya kih. Iya enda ngelepaska sida Israel. Munyi ku madah tadi, Tuhan ti ngaga ati iya kih. Ngambi sida Israel enggau Moses enggau Aron tu madah nama nya tadi ulih mereti ke nya tadi lalu ulih madah ke generasi ke sida iya ke next generasi. Ngambi utai tu nama tu ditemu semua orang magang. Iya nya Raja kitai, Tuhan kitai, Apai kitai. Amen. Okey, kitai neruska. Siti da iya tu iya nya bisa. Okey. Ba bup pemansut tadi, semua tu ba bup pemansut magang au. Pemansut bab semilan ayat sepuluh iya nya pisa. Seduai iya lalu ngambi amau lalu bediri di mua raja. Moses lalu ngerabuka amau nya ngagai angin lalu amau nya ngasuh mensia enggau jelu diempa pisa ti nyadi rumbak ti didilak-dilak ba tubuh mensia enggau jelu. Puji Tuhan. Jesus pechaya ngagai kitai nya alai Jesus nemu nama utai ti patut digaga iya. Kitai sebagai anak iya, orang ke digaga iya sebaka gamal, ditempa sebaka gamal nyadi dalam Kristus. Nya alai kitai tu sigi datai ari surga. Tuhan ti ngaga kitai Tuhan nya mapai kitai. Enti Tuhan nya diau ba surga kitai tu orang surga bereti iya. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Nyadi lebuh tuan nemu kebuah iya semua utai nya nyadi semua utai nya beketu nyadi dalam Kristus tua sigi enda kakang ati. Tua sigi enda ragu-ragu. Amen. Tua sigi enda ragu-ragu. Tua sigi enda kakang ati laban Jesus udah madahka tua nama patut nyadi dalam kehidupan tu. Anang takut kuasa Tuhan Jesus amat besai. Seterus iya, iya nya ujan batu. Ba Pemansut bab semilan ayat 22 sampai 23. Udah nya Tuhan lalu bejaku ngagai Moses, Kedarka jari nuan ke langit, ngambika ujan batu ninggang semua menua Ejip. Ninggang mensia, jelu enggau semua utai ti ditanam di serata menua Ejip. Moses lalu ngedarka tungkat iya ke langit. Tuhan lalu ngasuh guntur enggau ujan batu nyadi, lalu kilat mangka ngagai tanah. Tuhan ngasuh ujan batu balat amat nyadi di benua Ejip. Ujan batu. Mayuh macham ti digaga Tuhan ngambika dipeda Raja Firaun nya tadi. Kitai ngalih. Amen kitai ngalih. Okey seterusnya iya nya inya buntak. Ba Pemansut bab sepuluh ayat 13 sampai 14. Moses lalu ngedarka tungkat iya, Tuhan lalu ngasuh ribut muput ari timur ngagai menua Ejip sehari-hari semalam-malam nya. Pagi hari siti, buntak nang udah nadai dibai ribut ti muput ari timur. Buntak nya datai beraban-raban lalu inggap di serata menua Ejip. Nadai orang udah kala meda buntak ngemayuh nya kelia tauka udah lepas nya. Puji Tuhan. Nya tadi buntak. Nyadi diatu iya nya pemetang. Moses ngedarka jari iya ke langit lalu pemetang ti enda dipeda achuk mata mungkur semua menua Ejip tiga hari menyadi dalam Kristus. Ba Pemansut bab sepuluh ayat 22. Kepenudi iya nya tadi pemati anak tuai. Pengudah nya baru sida Firaun nya tadi ngelepaska sida Israel semua sekaligus ngemai semua utai tupi sida iya anak sida iya laki bini ditulak Firaun magang. Firaun enggai enggai nyimpan bala orang tu nyadi kulun agi. Titih mih Tuhan kita. Ke nya gaya iya tadi. Kitai meda ba Pemansut bab 12 ayat 29. Ba urung tengah malam Tuhan munuh semua anak tuai ti lelaki di benua Ejip. Belabuh ari anak lelaki raja ke diadang nganti iya nyadi raja nyentuk ngagai anak lelaki orang tutup ke disimpan dalam bilik jil ti dalam tanah enggau semua anak tuai jelu tupi. Nya kepenudi amat baru Firaun tu tadi tauka raja Mesir tu tadi ngelepas sida ke Israel. Lalu sida Israel tu tadi didebai. Amen. Didebai Jesus. Jesus begunaka Moses maya nya. Iya endang sigi amat murid Tuhan. Iya dipilih ulih Tuhan. Nya alai kitai patut takut ngagai Tuhan, ukai takut ngagai Sitan. Nama kebuah tua takut ngagai Sitan? Tang tua enda takut ke Tuhan. Nama kebuah? Laban tua enda nemu nama-nama. Tua enda nemu utai siti pan. Amen. Siti da agi taja pan tua takut ngagai Tuhan tang tua mesti ka nemu chara tua dikena ngelaban sitan. Bisi chara iya menyadi dalam Kristus. Bisi chara iya magang. Nya alai roh Tuhan ti bisi ba kitai ba dalam kitai tu tadi lebih kuat ari roh jai. Jesus empu udah madah. Anang takut ke orang ulih munuh tubuh tang takut ngagai orang ti ulih munuh semengat enggau tubuh. Amen. Reti nya tadi jaku lain nya ulih nyeraraka semengat ari tubuh. Amen. Amen amen. Puji Tuhan. Kitai ulih meratika menyadi dalam Kristus. Kuasa Tuhan tu amat nyata amat dipeda orang ti rindu ngagai Tuhan. Tuhan tu iya madahka semua utai ti manah, iya madahka jaku ngagai orang ti betul-betul ngiga iya. Iya enda kala nampul mulut, iya enda kala belalai ke utai. Iya tetap madahka nama utai patut dipadah ngagai kitai sebagai anak iya enggau nama tanggungjawab kitai. Sampai ke diatu menyadi dalam Kristus, Sitan agi ngerejaka pengawa iya ba dunya. Uji kitai meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh laban sida tu semina ngerusak, enchuri enggau munuh nadai utai bukai. Amen. Nadai utai bukai. Nya meh ba sempekat ke lama Tuhan tu tadi selalu ngena lapar pungkang, mati laban pedang, laban mati laban penyakit ti iti nya selalu didinga ku ba sempekat lama. Laban udah enda taluk ke Tuhan. Kitai sebagai anak Tuhan tu tadi mesti ka selalu aus au jaku Tuhan. Laban ti tuan mereti ke ba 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 nama nya ba buku Matthew lebuh maya sitan nya tadi nguji Jesus. Mensia ukai beridup enggau ruti aja tang beridup enggau leka jaku Tuhan. Amen. Utai depa untuk tubuh, jaku nya tadi untuk roh. Amen. Kitai mesti nemu tu. Kristian mesti ka nemu utai pasal tu. Anang kitai semina nama aja ok aku RC aku Methodist pia ooh nyin deh Anglican tu deh tu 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 nya nya. Nadai penanggul nyadi dalam Kristus. Enti deh ngelala Jesus, aku pan ngelala Jesus tua bela sama-sama ari sepiak tu. Nya reti nya. Ka bekeni kati nama gereja kitai menyadi dalam Kristus. Tanya sida iya. Enti sida iya amat ngelala Tuhan, sida iya sigi berubah. Enti semina ngangat ke nama nya bangku, semina mending ka sida pastor tauka sida leader pemimpin sida iya bekunsi ba depan, tenda nyalah baka ke ninga ninga ensera nama nya tai ditusi ku orang baka kelia suba semina ninga pun nya aja masuk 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 keluar masuk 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 keluar ba gereja tua lain ba luar tua lain nya salah lebuh Tuhan nego tua Tuhan ari lain tua. Ba gereja tua baka nya, ba tempat rumah tua tua baka nya, kitai enggau bini kitai kitai baka nya, lebuh kitai bejalai kitai baka nya, begulai ba dalam kerja ba dalam kompeni ni pan ka baka ni kati utai nya tuha sigi tetap baka nya. Kerja tua pengawa Tuhan bereti iya tua nyadi piring ti idup ti ngemesaika nama Tuhan, ti ngemuliaka nama Tuhan. Piring ti idup, korban piring ti idup. Tua tu iya nya alat Tuhan kena iya ngereja ke pengawa iya. Bayak tu pedis, bayak tu enda pedis, bayak tu kaya, bayak tu enda bulih bini kena anak kena nyadi dalam Kristus. Nya kuasa Tuhan. Tuhan berhak ngasuh kitai pedis, Tuhan berhak ngasuh kitai enda pedis. Laban kitai udah dibeli enggau darah iya. Nyadi iya berhak ni ku aku ka ngena nuan. Amen. Mereti kitai jaku enta deh. Nyadi Ku Tuhan madah ditu, Barang sapa enda setanah enggau aku, iya ngelaban aku. Enda setanah enggau aku reti nya tadi enda enggau aku. Amen. Lalu barang sapa enda enggau aku ngempuru pambar. Barang sapa enda enggau aku ngereja ka pengawa aku nya tadi, iya mambar ka laban tugas siko-siko anak Tuhan iya nya ngenyamai ka ati Tuhan, ngereja ka pengawa Tuhan nyadi dalam Kristus. Nadai utai bukai ngereja ka pengawa Tuhan, ngenyamai ka ati Tuhan. Dalam keluarga, konsep Tuhan diutamakan nyadika center pengidup tua. Selalu ngabas diri enggau jaku Tuhan. Dalam pekerjaan tua, Tuhan nyadi di nama nya nyadika paling atas sekali. Dini dini endur menyadi dalam Kristus. Tua bejaku enggau orang tuai, bejaku enggau orang biak laban tua enda ulih ngemaruh ke orang. Laban ti tua ngemaruh ke orang reti nya tadi tua ngemaruh ke Tuhan ti ngaga iya. Jai-jai bekeni pan iya menyadi dalam Kristus. Chachat bekeni pan iya enda nemu macha bekeni pan iya. Iya enda nemu niki, enda nemu nama utai ku Tuhan iya. Iya selalu ngaga dosa, selalu ngaga nama nya pengenyai ti enggai dipeda Tuhan. Iya tetap kepunyaan Tuhan, hak milik Tuhan laban Roh Kudus Tuhan udah bisi pia. Udah disil Tuhan reti ba dalam aku enggau nuan enggau semua orang ke meda video tu menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai enda ulih main-main enggau Jesus menyadi. Selalu refresh runding kitai. Nyadi ku ari tu madah tadi barang sapa enda setanah enggau aku ngelaban aku lalu barang sapa enda enggau aku ngempuru mambar kitai ulih meda ba Lukas tauka Luke bab 11 ayat 23. Nyadi kitai tu tadi beperang laban sitan. Bayak tua pelaba ka aku udah ku madah ba video ti bukai bayak tua tu tadi enggi sitan tauka bayak tua tu tadi enggi Tuhan tua tetap beperang. Enti tua enggi Tuhan aku ngai meda pengawa jai ti digaga iya. Ukai nuan aku ngai meda tang pengawa ti digaga nuan ika juri nya. Iya ke malu anak nya, iya ke munuh haiwan nya, iya ke enchuri kereta nya. Nya ti enggai peda ku aku ngai ukai ngai meda nuan. Ke nya reti iya tadi menyadi dalam Kristus. Baka Judas Iskariot, Jesus nemu Judas Iskariot tu tadi meli iya lebuh iya Jesus tu tadi ditangkap ba Taman Getsemani nya. Jesus nemu lebuh sida iya makai segulai. Nya meh Jesus selalu madah enggau ngingatka kitai awakka kitai tu meruan di dalam jaku iya. Lebuh tu meruan di dalam jaku iya, tu meruan di dalam iya. Ingat, John bab satu ayat satu nya, Jesus nya Jaku. Lebuh tu nitihka Jaku nya, tua nitihka Tuhan. Lebuh tu nitihka Tuhan nya, tua di dalam Tuhan. Lebuh tu di dalam Tuhan nya, tua meretika kuasa Tuhan. Tuhan mansutka keberkatan Iya ngagai tua. Kadang-kadang kitai enda nemu ni bagi keberkatan Iya nya tadi. Nama tu tadi tiba-tiba aja orang meri ku kereta. Neh. Nemu orang bisi meri ku rumah deh. Enda nemu. Tau tanya iya engka salah. Nama betul kena disua iya kunchi nya tadi. Tau nya meh tanya dulu meh. Kitai enda ngadang tauka kitai biasa iya enda sedar Tuhan udah merekatka kitai. Utai dipinta kitai kadang-kadang enda datai tang Tuhan nemu agi nama utai da perlu digaga tuwa. Nama perlu ti dikemisi ke tuwa dalam dunya tu. Amen. Anang irau nama utai ke pegila lusa, ku Jesus madah. Peda kita bala burung nya babas-babas nya aku semua ngereja ke nya. Nupi sida nya din. Anang agi kita tu, ku iya. Anang tusah ati Tuhan enggau kitai. Kebuah pia ku madah laban Tuhan ngai. Aaa enggau enggau kitai. Betul tuan enda perfect tuan tusah ati tuan takut betul tang lebuh tuan nemu Jesus besemaya iya tetap taluk enggau jako iya nama kebuah tuan takut. Amen. Dia kitai ulih mereti ka tauka berunding ke pasal kitai enda tau enda mutus runding sama da kitai tu. Ba sepiak Jesus ataupun ba sepiak Sitan. Laban selain ari runding Tuhan, semua nya enggi Sitan magang. Dinga ke jaku tu. Nama-nama utai enggi nama-nama utai ukai enggi Tuhan. Nya semua iya enggi sitan. Semua pansut ari Tuhan sumber kebaikan semua, sumber utai nitih ke runding ti keka iya mega. Di luar perkataan Tuhan, di luar jaku Tuhan semua enggi sitan. Anang bejanji ku Jesus. Enti iya sebut iya enti enda sebut enda. Amen. Anang besumpah ngena nama aku, ku Jesus madah. Kudus. Indah pengawa ti jai pan mesti ka bisi ukum iya menyadi dalam Kristus. Amen. Laban kitai ti udah bedosa ngelaban Tuhan dulu suba ari Adam enggau Hawa dia kitai patut mati menyadi dalam Kristus. Tang laban ketegal pengasih Tuhan iya ngirumka anak iya, anak tunggal iya, Jesus Kristus mati ba kayu salib. Enggau darah iya nuchi kitai tu nyadi beresi. Enggau jaku iya nuchi kitai tu enggau beresi. Enti ukai darah Jesus menyadi dalam Kristus ti malut kitai, kitai tu udah didukum Tuhan kitai tu. Kitai tu orang nadai guna, orang enda layak. Tang ukai ketegal tua struggle ngaga pengawa Tuhan lalu tua enda peduli ke jaku Tuhan nya salah. Lebuh kitai percaya kitai beridup dalam jaku Tuhan ukai ngena penegal tua. Anang saru. Keselamatan diberi begitu sahaja. Kati ke nama nya keselamatan nya diberi pechuma. Amen. Diberi pechuma ngagai kitai semua. Semina kitai ngambi iya enggau percaya aja. Tua ngambi keselamatan ukai ukai ketegal tua mayuh agi ku ngaga pemanah diberekat Tuhan agi aku. Konsep baka nya nadai guna. Enti nama iya Tuhan udah meli tua ngena darah iya, udah ngambi semua ukup ti patut ngi tua enti disimpan disimpan iya empu dalam iya empu lalu iya mati iya disipat iya diperinsa lalu darah iya nya keluar nya ke ngaga jalai tua tadi pulai ngagai Tuhan baru enggau percaya ngagai iya. Amen. Ukai senang menyadi dalam Kristus. Kitai percaya enggau Tuhan ukai senang. Mesti nengah Roh Kudus. Amen. Tua enda ulih bepura-pura aku percaya uhh okay lah confident telampau confident tua. Berhati-hati menyadi dalam Kristus. Tang Tuhan dah madah enti nuan ngasai ke diri empu tegap, tegap meh. Tegap meh anang labuh, ku Jesus. Amen. Kitai nadai pilihan tang kitai mesti ka ngelaban. Nadai pilihan ku aku tu tadi. Tua enda ulih ditengah-tengah. Tua mesti ka ngelaban. Amen. Tua enggau sitan tua ngelaban Jesus. Tua enggau Jesus tua ngelaban sitan. Dia nadai ditengah-tengah. Amen. Ti baka kitai main bol nadai referee dia. Iya pa nyau tanda salah sepu ga trumpet nadai dia. Nadai. Tak lu serang sepiak tau lu serang mati bebunuh kin. Serang ari sepiak tu serang mati bebunuh kin ke nya iya. Kitai enda ulih defend baka kitai defend nyadi pemain bol. Tua ulih defend tang tua enda ulih score. Nya salah. Pia tua defend pia tua score. Pia sitan ngelaban tua ngena pengaruh iya. Pia tu ngetan ke diri empu, pia tu ngelaban ne baru ngena nama Jesus. Amen. Ngena nama Jesus. Orang ti udah meda kuasa Tuhan sigi enda mudah surut. Amen. Jesus madah enti nuan enda percaya ka aku ku iya madah. Percaya meh pengawa ti udah digaga aku. Amen. Enti nuan enda percaya ngagai aku tang percaya meh ngagai pengawa ti udah dikereja ka aku. Reti nya kekuasaan iya udah dipeda. Baka aku bisi madah ngagai kitai tadi neh. Pengawa Tuhan nengah Moses iya mansutka kekuasaan iya, ketuhanan iya ngagai sida Firaun. Laban bala orang nyin ngagai ngelekaka bala Israel. Uji kitai meratika aku ngulang ga baru. Pertama iya nya darah, kedua iya nya engkatak, ketiga iya nya kerengit, keempat iya nya lalat, kelima iya nya jelu tupi mati, keenam nya tadi iya pisa, ketujuh nya tadi ujan batu, kelapan nya tadi buntak. Kesemilan nya tadi pemetang, kesepuluh nya tadi pemati anak tuai menyadi dalam Kristus. Bisi sepuluh iti digaga iya ngena Moses. Puji Tuhan amat aku. Amen. Enti kitai ka meda pemesai kuasa Tuhan menyadi dalam Kristus dalam pengidup kitai aku enggau nuan mesti ka taluk dalam jaku iya. Aku meri kitai jaku peransang ti senang aja. Aku madah senang tang ti kita ngasai ke iya ti nadai iya ke di nama nya dibimbing ulih Roh Kudus berasai tusah iya dan lebuh kitai dibimbing Roh Kudus berasai senang. Okay telu enggai jaku iya nombor dua anang ngemerat kediri lebuh nitih ke iya. Enda tau sekali kali. Jesus tu iya datai iya ngenyit. Jesus tu iya datai iya ngambi nuan. Jesus tu iya milih nuan enggau ngenyit. Amen. Barang sapa orang ke dirasuh Jesus nitih ke iya tang merening ke belakang reti nya iya enda besedia nya reti iya merening ke belakang. Enda besedia orang nya enda layak bagi aku, ku Jesus. Nyadi kitai mesti ka ngeregang diri empu nombor tiga. Keinginan daging kitai enggau pengawa ukai ngi Tuhan iya nya penting ke diri empu aja. Semua utai ukai ngi Tuhan nagang diri empu. Amen. Semua utai ngi Tuhan. Sorry, semua utai ukai ngi Tuhan. Udah nya tadi nagang diri empu. Amen. Nama kebuah? Tua ngeregang kediri empu nya tadi, tua mesti ka ngusung kediri empu lalu nyerah diri ngagai Tuhan. Dalam prosesan prosesan tua ngusung diri empu nya tadi ukai nyamai menyadi dalam Kristus. Tuhan deka ngeremuk pembenci kitai, Tuhan deka ngeremuk pemangah kitai, Tuhan deka ngeremuk utai enggi sitan dalam ati enggau runding kitai. Sebedau kitai pulih, sebedau kitai ngereja ke pengawa Tuhan, sebedau kitai tu tadi beradu besedia beperang ngelaban sitan. Nya alai tua mesti ka ngeregang selfish kepentingan tua, kitai mesti ka ngeregang nama-nama aja utai enggi tu uhh nama-nama aja utai ukai enggi Tuhan regang mega menyadi dalam Kristus. Iya nya kitai mesti ka nagang diri empu. Self control siti ari sifat Tuhan. Tuhan nadai kala lose control nyadi dalam Kristus. Always self control. Iya ulih besabar. Nama nya ulih control iya empu. Betul iya amat Tuhan sigi amat tang laban kitai mesti ka beteladan ke Tuhan Jesus kitai amen. Kitai mesti ka bepun ari iya kitai mesti ka iya nya tadi nyadi ke nama nya asas bagi iman kitai mesti ka tegap. Dalam pengarap selalu aku munyi nya. Enggau kelas iya amat kitai mesti ka nitih ke Tuhan. Utai tu mesti ka digaga nengah Roh Kudus magang. Amen. Nengah Roh Kudus magang. Awak ke kitai tu tadi enda mantul ngapa ngereja ke pengawa Tuhan. Nya alai Tuhan udah nama nya madah ke kekuasaan iya ngagai kitai. Kitai udah mereti ke kekuasaan iya nengah jaku iya tadi. Amen. Baka nya meh betapa besarnya kuasa Tuhan kitai. Amen. Enti tua mereti ke siko orang sakit, nama patut digaga kitai? Besampi ke sida iya. Kuasa tu udah diberi secara percuma. Nyadi kitai mesti ka ngereja pengawa tu secara percuma. Ukai baka tua nyau bebeli baka ke ba kedai tauka be bebisnes munyi ku orang. Enda ulih mesti nya. Utai tu enda ulih beli enggau duit nyadi dalam Kristus. Enda ulih. Nya alai kitai mesti ka selalu ingap ngagai Tuhan, nyeremin diri empu ngagai Tuhan. Selalu bandingka kitai empu tu tadi enggau Tuhan. Selalu meratika kelemahan kitai tu tadi enggau Tuhan. Nama utai ku aku ngambika jaku Tuhan nyadika tiang ti kering dalam runding dalam pengidup kitai dalam ati kitai. Tiang ti nama nya tiang ti teguh ba enda nyalah baka ke tiang tebelian munyi ku orang. Amen. Aku bersyukur laban kitai ulih betemu baru baka ke sehari tu awak ke kitai sama-sama taluk ngagai Jesus kitai. Amen. Ti kita ka meda keberkatan Tuhan, tua anang mengejar, anang ngiga kesembuhan, anang ngiga keberkatan, anang ngiga nama nya ok lah kesihatan tauka dalam segi roh enta deh nama nya anang ngiga utai. Utai ti dikeka tuan empu dalam Tuhan. Nama kebuah menyadi dalam Kristus? Enti tuan nitihka Jesus, semua utai ti deka tuan nya tadi dirit iya magang nya ngagai tua secara auto. Oh Tuhan, aku ka ngeraika orang. Tang nama ku Tuhan? Giga aku dulu. Laban utai nya enda ulih adik dipipia ketua ngapa enti enda tua mesti ka Tuhan aku tu begetu nyadi ati ku tu ka bekenya ka begetu tua mesti ka nemu Tuhan dulu menyadi dalam Kristus. Enda nyalah ke baka tu betemu enggau ular. Nama kebuah ular tau ketua enti betemu sekeda tauka siko antara kitai entara engkechit lari nama kebuah. Laban tua nemu keupayaan tauka ability ular nya tadi bekeni tuha ular tu tadi nemu mantuk ah. Kadang-kadang putus kepala agi pala inya pia kadang-kadang penyudah ngangit ke nya ida mantuk. Tu bisa amat tu bisa mah ular kechelum tu. Kitai nemu. Nya alai lebuh tu bepansa ngular tua nyu beterauh ke beterauh kitu nyung kechit ke bukai metua laban tua nemu nya bahaya. Pia mega lebuh tua tadi besampi ku orang muru roh-roh ti jai muru roh ti enda manah tadi nama kebuah sida iya baka ukai baka taluk ngagai jaku tua. Dalam nama Jesus Christ, dalam nama Jesus pansut. Nama kebuah sida taluk ngagai jaku tua tauka sida inya tadi lalu nyeruga dia lalu ka ngelaban tua laban sida di dalam mensia sida manifest deh. Nama kebuah laban ba sida iya tua tu bahaya. Kitai ngembuan ke api Roh Kudus tu bahaya bagi sida iya. Amen. Baka kitai betemu enggau ular, aku nemu ular nya bahaya. Nya mah aku tu kecit lari ke bukai. Pia mega sitan. Iya tu ngembuan api Roh Kudus, iya tu ngembuan tu. Sitan nemu menyadi dalam Kristus. Kitai enda ulih ngemula ke sitan. Sitan pun nyau ngemula ke kitai. Tang taja pen pia, sitan nemu ni bagi orang ke betul-betul enggi Jesus nitih ke iya. Berpuasa, besampi selalu, bisi hubungan rapat eh. Nyadi enda ibuh tu akih-akih dalam nama Jesus laban semua utai tu iya nya pasal kedudukan tu tinggi ari sida iya authority tu. Sitan keluar diatu. Ti nya tua lalu madahka tu madahka nya ngagai iya. Sitan nya sigi manifest tang udah nya iya lalu pansut. Ukai bereti sitan nya mati enda. Sitan nya keluar lalu iya keluar ngagai tempat bukai lalu ngereja ke orang bukai ti enda taluk ngagai Jesus. Udah nya tadi ti ngaga pengawa ti ngemediska ati Tuhan. Semua pengawa digaga ngemediska ati Tuhan. Pintu untuk sitan masuk nya tadi besai beratus iya. Amen. Nya alai dalam nama Jesus kitai udah meratika kekuasaan Tuhan. Amen. Bejaku sigi nyamai. Bekunsi sigi nyamai. Bekubah sigi nyamai. Mayuh amat penemu nya tadi datai ari Tuhan. Nyebut sigi nyamai. Tang enda semua orang ulih taluk setia obedient enggau jaku Tuhan nyadi dalam Kristus. Ukai bereti nya tadi aku ngerai tauka muru antu nya tadi kuasa nyudah beri. Ukai reti nya tadi aku tu uhh semampai baka nya perfect enda. Kitai meda David lebuh iya anak enggau orang beperang. Dia tepeda kinu siku lalu beleman nginu nya. Menyadi dalam Kristus, ari nya kitai meda David tu diguna Tuhan nama amat tang agi ngereja penyalah. Ketegal pengawa Tuhan, anak ti dikandung inu nya mati laban ne beleman meh inu nya. David. Amen. Aku enda nemu sentang ni Bup Kudus, aku semina ngingat ke nya aja. Nyadi anang sekali kali ngereja pengawa ti ke enggai Tuhan. Enti Tuhan udah ringat, kitai udah enda nemu tunga agi kini kini ka lari kini semua nadai ulih lari menyadi dalam Kristus. Amen. Terima kasih ngagai Tuhan. Nyadi aku ngarap ke kitai subscribe uhh sapa ke bedau subscribe share ngagai orang bukai like ngambi kitai tu ulih meda video aku pengudah tu ila. Minta ampun kadang-kadang aku bisi pengawa nya aku enda uhh ngaga video tu tang aku nguji seminggu sekali amen aku nguji seminggu sekali. Kitai mesti ka meratika jaku Tuhan. Anang meratika jaku anang meratika aku ti nyebut jaku Tuhan tu. Pansik jaku Tuhan ti disebut ku nya. Amen. Anang meratika aku madah ke firman Tuhan tu oh iya tu manah iya tu tu tu. Puji Tuhan ti kita ngasai bisi nya. Tang aku ka ngasuh kitai amat amat meratika jaku Tuhan ti disebut ku tadi. Amen. Nya ti kedeka aku, jaku Tuhan nya. Ukai aku tu ditu. Nya alai semua kemuliaan, pujian semina ba Jesus siko aja. Nadai orang bukai mih dalam Kristus. Terima kasih. Jadi kitai betemu baru. Ingat tegap dalam pengarap. Amen.